Bonjou, bonjou, bon apwémidi. I have nothing else to do. I'm on my downtime. There are things to do, but I today I'm just chilling. It's a nice day outside. It's 70 something degrees, and I'm just gonna be out here chilling. So why not make a video with the time? All right. All right, so let me put this thing on my neck. Chilling in my little studio there. All right, got my sound bar, Bose. What I really should be doing is for giving you an update on my plants back there, which I showed you guys last time. I was planting the seeds. I think it's about 2 weeks already. I'm not too sure. Been doing a lot of overtime, so didn't really have time to do anything else. Today's my only off day, and let me show you the progress on my planting. Planted some seeds last time. Check out my last video. These are the carrots. And let's do this. Let's go closer. These are the carrot buds, I guess. I did away with the cabbages. There's a one left, and there's one left. That's the last cabbage. I threw them away, uprooted and threw them away. These are some peppers, some flowers, and more carrot seeds. More carrot seeds. And that over there, that right there, that's a chayote, Christophine or chocho, depends on where you are. It's growing right there. It's supposed to grow and kind of climb up on this thing right here. And that's some okra. Okra plants I bought. Pepper, okra, chocho. That's some cheap ass flowers. I got it for like $1. And these are my cabbage plants I planted last time. As I said, I'm not going to thin them out because some of them may die, like this one may die, I don't know. And last but not least, these are my sunflower. See, sunflower seeds right here. One is growing, 2, 3. I can say these ones were not cheap, but they were so successful in growing. Let me uproot these seeds from the tree. That seed right here is coming from that tree, or that one. Throw all those seeds down. That's some flower plant. And so far, so good. That's been about 2 weeks afterwards. We'll see what happens with that. As for the flowers that I bought recently, but these I planted from small, and they are growing nicely. Maybe you have a, maybe you see it better if I climbed up on the deck. And that's pretty much it. That's where I will be chilling for the rest of my for the summer. Look at some gorgeous, gorgeous views. The nice leaves back up on the trees. Vegetation right there. And a mini rainforest back there. Kind of the grass kind of grew the bald spots from last time. Unfortunately, I got the pile of branches back there, but so that's it. When I be sitting here, I'll just be sitting here on Sundays or Saturdays or Sundays when I'm off. I'm off at least one day during the week, and I'll just be chilling like right here. This umbrella is open today. It's not open today because it's strong winds, very strong winds, but I'm still out here. No barbecue today. Didn't have time to shop. Maybe during the week or next weekend. All right, so let's see what up here looks. The flowers look very nice. And that's early in the season, so it's not even, I think the last day of spring is maybe about a month away or so. Yeah, so that's how I'll be chilling this summer. My yard is all cleaned up. Yeah, that's a mini update. My solar light for the evening. And as for the deck, it's nice. I like how it came out with the oil and everything. Nice brown or beige type of color right here. At some point I'm gonna stain it, but for now I just like the look of the wood. Unfortunately, we got some eyesore back there, but they're fixing that house, as I said. Hopefully someone will come in there, buy it, and take it over. All right, so it's time for me to switch over into my Creole. Bonjou, bon apwémidi la. Jòdi a mwen vini déwò, sé sèl jou mwen té ni lè mwen pa ka travay paské anplwayman mwen ka fè mwen travay an lò épi mwen pa ni tan pou fè anyen, sé lévé bon maten, bon maten, bon maten, viwé lè inwè sé lannwit ka vini, sé konsa li yé an Lamérik. Si ou ni pou genyen kay, si ou pou ni bèl biten, bèl vwati, viv a de bèl vwazen, vwazin, vwazinaj, ou ni pou ka travay tout tan. Sa sé mwen ka, ki ka travay tout tan. Ou ka di yo, anglé sa, ou ka wè la, sa sé kawòt ki ka pwofité, ka boujonnen, ka wè boujonnen an. Boujon, mwen kwè sé boujon, boujonnen, boujon, boujon, ka wè boujon an. Sa sé, lè tan chou pòm, mwen té ni plis ki 3 oubyen 3 oubyen 6 sou pòm ka pwofité la, yo té pwofité la, yo té ka fè fwèt, men yo koumansé té ka mò. Konsa mwen waché yo, mwen vwé, épi mwen jété yo laba. Sa sé sèlman ki wèsté. Sa sé kawòt, chou pòm, piman. Laba sa sé piman. Pa sav si sé piman nwè, ben piman wouj. Sé madanm mwen ki genyen piman. Sa sé on plan jiwasòl. Okra, on plan jiwasòl. Mwen kwè sé jiwasòl an kwéyòl, mwen pa sav. Okra. Sa ou konnèt ki kon op, yo ka kwiyé okra, sé sa, sé sa. Kawòt, piman, kawòt, piman, jiwasòl, oubyen okra. Sa sé on plan flè, on plan flè pa ni, pa konnèt non i. Sa sé Christophine la. La, i ka pwofité. La, ou ka wè, sa la. Ti mòso, mòso bwa sa la, sé pou yi. Moutrash, wi. Chou pòm, ti plan chou pòm, boujon. Ou ka wè boujon. Boujon osi. Épi, non, sa sé pa jirasòl. Non, sa sé, non, sa sé jirasòl. Sa sé jirasòl. Sa sé gonmé. Sa sé gonmé. Gonbo. Wi, gonbo. Sa sé pa, mwen, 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 wè, wè, wè sa ki ka fè mwen la. Mwen ka lò bliwé sa ki sa. Sa sé gonbo, épi sa sé jirasòl. Jirasòl. Padoné mwen, kouman ka di ou, mwen ka lò bliwé sé mo, tout sa mwen konnèt, pati di mo mwen té ka savè kwéyòl, mwen ka lò bliwé yo, paské sé pa tout tan mwen ka palé kwéyòl. Bon, gonbo, jirasòl. Wi, lézòt sé flè, flè mwen té planté la, yo ka pwofité ojou, osi. Sa menm, mwen genyen sa, men sé sa mwen té planté. Gadé kouman bèl yo ka gadé la. Ka pwofité bon, mwen planté sa. Ti sé ti plan sa, sé hòt gwenn. Ou wè gwenn, gwenn hòt pyébwa. Pyébwa sa ki anlè a, mwen kwè sé yon gloricida. Mwen lò bliwé non yon kwéyòl. Gloricida, gwenn la ka tonbé toupatou. Épi sé konsa, sé gwenn la ka pwofité. Pa kwè sé gwenn mwen planté la. Ok, bon, mwen ni waché yo. Mwen ni pou waché yo tout, paské sé otan gwenn ki tonbé la. Mwen ka waché yo, ti tak. Ti sa mwen sa wè. Jòdi a sé yon bèl jou, paské dé simenn pou dé simenn ki pasé a, sé lapli touléjou. Sa sé pou ti, sé, sé gwenn pyébwa a ka pwofité konsa. Annou, annou, mwen ké fè lòt videyo, petèt mwen ké fè lòt videyo kou kouman ka gadé, petèt dé ou twa simenn ankò. Mwen pa sav. Wi, fèyaj la ka pwofité ankò, fèyaj, flè, fèy a sou pyébwa, fèy a sou pyébwa, savann, zèb ka pwofité byen. Tini yon ti, yon ti, yon ti, yon ti moso la, zèb la ka pwofité la. Fèyaj, épi dèyè a menm sé té yon ti forè. Forè, mwen kwè sé forè. Mwen renmen, mwen renmen lè i vèt konsa, paské sé kawèm, sé pa pou di nou menm kawèm déja. Gadé ti zanfan mwen la ki ka jwé basketball. Hey, where you going? Where you going? All right. Oh, ben, sa sé tout pou tout pou jòdi a la. Gadé kouman bèl jaden mwen ka gadé. Mwen ka asiz la. Mwen ka jwé ti, mwen ni ti, ti wadyo mwen la. Épi ti bwè mwen, a de pòt la. Mwen ka fè barbecue jòdi a. Ti radyo mwen la. Épi sé konsa mwen ka y pasé kawèm mwen la tou lè mwen pa ka travay, paské mwen ka travay otan. Petèt mwen ké fè yon lòt videyo ankò, yon lòt tan. Sé yon moman pou silans. Ann y apresyé flè kouman bèl i yé. Yon zagwiyen la. Mòdé ou. Bèl plan. Sé konsa mwen ka enjwi lavi mwen an Lamérik. Tou lé kawèm. Kawèm sa la menm, sé moun nan yon gwo poubèl la, ki ni zòdiz. Ke gate. Gadé kouman la kouman ka gadé la. Si mwen mwen fè videyo an direksyon sa la. Oh ben, sa sé tout pou jòdi-a. Bon.